Hocam size bir fotoğraf göstermek Göster istiyorum. bakayım neymiş Zeynep? Bu bel incelir mi? Sizce bu bel incelir mi? Bence incelir. Ama bunu buradan açıklamak mümkün değil. Neden mümkün değil? Deri esnekliğini bilmiyorum. Kaburga yapısını bilmiyorum. Kaburga açısını bilmiyorum. Vücut yapısını da bilmiyorum. Bunun için bizim 3D vücut analiz sistemimiz var. Hastalar buraya gelirlerse biz bütün bunları değerlendirerek bir karar veriyoruz. Filtreli selfie atıp hocam incelir mi diyorsanız maalesef biz telefona değil insana işlem yapıyoruz. Gelin 3D sistemimizle birlikte sizin için en uygun kararı birlikte verelim.